2000 цыппӕрӕм азы декабры фыццаг бонты Цӕгат Ирыстоны уыди ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы иуӕндӕсӕм съезд. Нӕ республикӕмӕ ссыдысты ирон диаспорӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ Бельги, Молдова, Турк, Хуссар Ирыстон, Абхази, Гуырдзыстон, Нидерландтӕ, Казахстан, Финлянди ӕмӕ Америкӕйы Иугонд Штаттӕй. Ӕдӕппӕтӕй 160 адӕймагӕн уыдыстӕм фысымтӕ. Съезды куысты архайдтой 400 адӕймаджы. Сӕ сӕйраг хъуыды уыд ирон адӕмы иудзинад. Ӕмбырдты архайдтой зындгонд политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Адӕм ӕрӕмбырд сты Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры залы ӕмӕ дзы иу иннӕйы фӕдыл азӕлдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны стӕй Уӕрӕсейы гимнтӕ. Фыццаг ныхас фысымтӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт дунейы ирӕттӕ ам кӕй ӕрӕмбырд сты, уый тыххӕй. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ӕмбырдтӕ ирон адӕмӕн тынг ахсджиаг сты, уымӕн ӕмӕ ӕрвылаз нӕ вӕййынц. Ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау, ирондзинад Уымӕй тыхджын стӕм, ӕмӕ алы хатт дӕр нӕ кӕрӕдзийы куы уынӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзийы нӕ кӕрӕдзимӕ ныхас куы кӕнӕм, нӕ кӕрӕдзийы тыххӕй хъуыды куы кӕнӕм, уӕд тыхджын уыдзыстӕм. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ма ӕрхъуыды кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты. Куыд загъта, афтӕмӕй абон иуылдӕр зонынц, цы зын рӕстӕг у, уый. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕг ирон адӕмы иудзинадӕн уӕлдай аргъ ис. Нӕ лӕппутӕ тыхджын лӕппутӕ сты. Ныфс сӕм и. Уыцы ныфс сын баззади хистӕртӕй. Махӕн куыд махӕн никуыд дӕттой афтӕ. Ирыстоны хъуыды кӕнынц. Ма сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд, Уастырджийы фӕдзӕхстгонд. Иудзинады нысанимӕ ма съезды архайджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Тыбылты Леонид. Куыд загъта, афтӕмӕй фыццаджыдӕр ацы стыр ӕмбырд у нацийы минӕвӕртты иугӕнӕг фӕрӕз. Ирон адӕмы съезд нын фадат дӕтты, цӕмӕй ма ноджы иу хатт банысан кӕнӕм нӕ бар историйӕмӕ ног фӕлтӕрты раз. Ирон ӕвзаг культурӕ ӕмӕ ӕгъдау бахъахъхъӕнын у нӕ бӕрзонд национ хӕс. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ӕфсымӕрон республикӕты разамонджытӕ ӕмӕ съезды архайджытӕ се ргом аздӕхтой ӕхсӕнадон фарстатӕм. Равзӕрстой Стыр Ныхасы ӕмӕ Координацион советы уӕнгты. Съезды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм форум дзӕвгар рӕстӕг арӕзт кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй ӕрӕмбырд тынг бирӕ ӕркӕсинаг фарстатӕ ӕмӕ нысантӕ. Дзурын сыл хъӕуы, цӕмӕй тагъд рӕстӕг ӕвӕрд нысантӕ къухты бафтой. Хуыцауы самонд раттӕт мӕ абон нӕуӕгӕй ахӕм хистӕр сравзарой мӕ фӕсивӕдмӕ ирон адӕмы нгомдзинадыл, фӕсивӕды размӕ кӕныныл сархайой ӕмӕ сӕгӕйдӕр сӕгыр стыр ныхасы комитет сӕртымбыл кӕной мӕ ахӕм стыр ӕхсӕнадон куы рауайа, хӕвиамонд нӕ уӕд. Уымӕй размӕ дӕсӕм съезд арӕзт ӕрцыд 2018 азы. Уӕдӕй нырмӕ ирон адӕмы царды бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Ӕппӕт дуне бавзӕрста коронавирус. Уӕрӕсейы бацархайын бахъуыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Сӕ дыууӕ дӕр ирон адӕмы царды стыр фӕд ныууагътой. Абоны бон цӕгдӕр у уӕззау бон, уымӕн ӕмӕ ацы хӕст кӕй цӕуы, уый пайда хос нӕу, уый уӕззау хабар у ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ уым цагъды кӕнынц ӕмӕ уыдонӕн дӕр ныфс хъуамӕ дӕттӕм мах. Уыдон куы нӕ сын дӕттӕм ныфс, уӕд уыдон дӕр гуыдзӕг кӕнынц уым. Ӕмӕ мах ныфсы фӕрцы размӕ цӕудзысты ӕмӕ хъайтартӕ дӕр дзы фылдӕр уыдзӕн, сӕ бинонтӕ дӕр сӕ зӕрдӕ къаддӕр ӕхсайдзӕн. Стыр Ныхасы иуӕндӕсӕм ӕмбырдмӕ ссыдысты алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, Бельгийы минӕвар Роман Алиев ацы съезды фыццаг хатт нӕ архайы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмбырды цы фарстатыл дзурынц, уыдон сахаддзысты се ппӕтыл дӕр. Куыд загъта, афтӕмӕй дард бӕстӕты ирон адӕмы уавӕрмӕ ӕркӕсын хъӕуы. Кӕд диаспорӕтӕ сӕхи хсӕн ӕнгом архайынц, уӕддӕр сын сӕ фыдыуӕзӕг хъуамӕ ныфсы хос уа. Абоны бон мын рӕсугъд бон у. Бирӕ ирон адӕм ӕрбамбырд сты. Ӕппӕт дунейы алы къуымӕй дӕр, дуне къуымӕй. ӕрбамбырд сты ардӕм Ирыстоны. Ирыстонмӕ фембӕлдысты дуне хъуыддӕгтӕ аразынмӕ, кӕрӕдзийыл ӕмбӕлынмӕ, кӕрӕдзиимӕ адих кӕнынмӕ, чи кӕмӕн цы рауади йӕ куыст азы кӕрон аныхас кӕнынмӕ, кӕмӕндӕр цыдӕр хъуыдытӕ ис мӕ кӕрӕдзи хъуыдытӕм дӕр байхъусынмӕ. Хъуамӕ мах иуылдӕр иумӕ уӕм мӕ кӕрӕдзийыл хӕцӕг уӕм. Бельгийы мидӕг дӕр фӕаразӕм ирон бӕрӕгбӕттӕ, арвитӕм, Хуыцаумӕ ракувӕм, нӕ кӕстӕртӕн дӕр бацамонӕм Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, алцыдӕр уыдӕттӕ, литературон хабӕрттӕ дӕр сын бакӕн, культурон хабӕрттӕ дӕр, спортивон хабӕрттӕ дӕр. Афтӕмӕй ирон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ирон иудзинад уым Бельгийы мидӕг дӕр хӕссӕм. Ахсджиаг ныхас расайдта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарста дӕр. Куыстыл цӕуы, фӕлӕ нырма бакусинаг у. Уыимӕ разы сты ӕппӕт ирон диаспорӕты дӕр. Турчы цӕрӕм, дыууиссӕдз мин адӕм стӕм, уыфтӕ зӕгъынц, фӕлӕ бӕлвырд ничи нӕ банымадта абони цас стӕм, уый. Ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ та ардыгӕй 160 раздӕр аздысты. Ӕмӕ Хуыцауӕн табу, нырма не взаг абон хъахъхъӕнын бафӕрӕзтам, фӕлӕ амӕй фӕстӕмӕ цал азмӕ ахӕсдзӕни, уый нӕ зонын, уымӕн ӕмӕ махӕн дӕр нӕ хъуыддаг зын у, нӕ фӕсивӕд мӕнӕ интернеты архайынц, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм ӕхсӕнады, нӕ фадат цас у, уыйас. Ахсджиаг ныхас ма расайдта ӕгъдауы фарста дӕр. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон адӕмы хсӕн ныртӕккӕ иу комӕй иннӕмӕ ис хицӕн ӕгъдау. Уый раст нӕу. Ӕмӕ цӕмӕй ацы фарстайы иу хъуыдымӕ ӕрцӕуой, уый тыххӕй хъуыддагыл се ппӕт дӕр хъуамӕ иузӕрдионӕй бацархайой. Байбал зӕгъун уохӕн загъд. Ӕгъдау чи ӕмедӕг чи, абаца чи кӕронмӕ нӕ лӕдӕрун. Алли адӕймаг дӕр лӕдӕруй ӕгъдау ӕхе куд фӕндуй, уотӕ. Ма фиццагидӕр ӕвӕджи медӕги стӕр ныхаси группӕ скӕнун гъӕуй ма си гъдау кай, уой ниффинсун гъӕуй. Бӕрнон адӕм иу хъуыдыйыл хӕст уыдысты: ацы ӕмбырды ирон адӕмы райрӕзтыл куыд кусын хъӕуы, уый снысан кӕнын. Фыццаджыдӕр хъӕуы мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ национ традицитӕ фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын. Лӕмбынӕг ныхъхъуыды кӕнын хъӕуы, цы кодтам, цы кӕнӕм ӕмӕ кӕдӕм цӕуӕм. Хъуамӕ йӕм сты Ирыстонӕн сӕ тӕккӕ ӕвзӕрст адӕм, кӕцы сты, кӕцытӕ сты Ирыстоны разӕй чи цӕуы, уыдон ӕмӕ цард чи амоны, уыдон. Ӕмӕ махӕн рӕдийӕнтӕ йедтӕ нӕй. Ӕмӕ хъуамӕ макуы рӕдийӕм. Ӕмӕ уын стыр бузныг, фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын дарддӕр. Ирон ӕвзаг ирон ӕвзаг кӕнӕм алы ран дӕр, нӕ? Мӕ йӕм бирӕтӕ бады ахӕм адӕм, кӕцытӕ хӕтӕлӕй куы фӕдзурынц, уӕд сӕ кӕстӕртӕм дзурынц уырыссагау. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ мӕ разӕй куыд загътой, хӕдзарӕй куы нӕ райдайат, уӕд нӕхи сайгӕ кӕнӕм. Абоны онг нӕхи ирӕттӕ кӕй хонӕм, уый дӕр дзырддаг сси. Координацион советы уӕнгтӕ сӕ курдиат рахастой ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы ном баивыны тыххӕй. Стӕй бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ирӕттӕ хъуамӕ хӕссой сӕ рагфыдӕлты аланты ном. Чи афтӕ нымайы ӕмӕ рӕстӕмдис, уый йӕ къухтӕ мандатӕй схъӕлӕс кӕны. Съезды ма ныхас цыд кӕстӕрты хъомыладыл. Куыд дзы загътой, афтӕмӕй хистӕртӕ хъуамӕ фӕсивӕдӕн хорз дӕнцӕг ӕвдисой ӕмӕ сын амоной, кӕм рӕдийынц, уыцы хъуыддӕгтӕ. Кӕстӕртӕ сты нӕ фидӕн. Уыдоныл куы нӕ бакусӕм, уӕд ӕвзаг дӕр нӕ уыдзӕнис, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау дӕр, ирон культурӕ дӕр. Ӕмӕ абон хистӕртӕ дӕр бамбӕрстой, ӕмӕ уыцы хъуыддагыл кусӕм, мах та мӕнӕ астӕуккаг фӕлтӕрыл нымад стӕм, ӕмӕ мах дӕр нӕхи иуфарс нӕ кӕнӕм, ӕмӕ уыцы фӕндагыл иумӕйагӕй архайӕм. Съезды фӕрцы ӕнгомдӕр кӕндзысты ирон адӕмы хсӕн ахастдзинӕдтӕ алы къабӕзты. Иугӕр иудзинадыл дзурӕм, уӕд не хсӕн арӕнтӕ дӕр хъуамӕ ма уа. Уыцы хъуыды дзы уыд ахсджиагдӕртӕй иу. Цхинвалӕй Владикавказмӕ сӕмӕй абон мах нӕ делегаци ссыдаид, уый тыххӕй райсом мах фондз сахаты нӕ театралон фӕзуаты уыдыстӕм, сӕмӕй рымбырдыстӕм, афтӕмӕй иу иумӕ ӕрсыдыстӕм уым, рахызтыстӕм таможнӕйы сӕрты, уым рахызтыстӕм дӕрмӕндӕр постыты сӕрты, ӕмӕ йе ныр хатыр бакӕнут. Ма зӕгъӕм уыцы хъуыддӕгты фӕдыл. Афтӕ куы ацӕуа хъуыддаг, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ ды хорзӕй цъус цыдӕртӕ уыдзӕнис. Тынг мын бахатыр кӕнут, нӕдӕр ахӕм адӕймаг, нӕдӕр мӕ характер. Фӕлӕ сӕргӕ-сӕрӕнбонты уыдтӕн кусӕг адӕймаг. Майорӕн се куыстмӕ басыдтӕн. Мӕ мӕ кӕдӕм равзӕрстой, уыцы ран кусджынӕн. Ӕмӕ нӕм цы фарстатӕ хауджын, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕццӕ кӕнджыстӕм, аусы бынӕттӕм, кӕсы бынӕттӕм хауджысты. Мӕнӕ кусын фӕнды, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт адӕмон змӕлды, ирӕтты змӕлды, ну, сӕйраг ныхасмӕ, иумӕ, хицӕнтӕй нӕ кусдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ мачи ахицӕнтӕ кӕнӕд, мӕнӕ мачи кусӕд, уыцы хъуыддагӕй. Уый ӕмӕ ма иннӕ ахсджиаг фарстатӕ мыхуыргонд ӕрцыдысты сӕрмагонд резолюцийы. Ӕмбырды сӕ ныффидар кодтой. Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ рахастой сӕ уынаффӕтӕ. Национ культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, стӕй иумӕйаг проекттӕ парахат кӕныны тыххӕй Цӕгат Ирыстоны йӕ куыст кодта ӕппӕтадӕмон форум «Ӕмбӕстӕгты иудзинад куыд дунейы фидардзинады бындур». Зӕй афтӕ зӕгъын, ирон адӕм иудзинадыл хъуамӕ кусой, кӕмдӕриддӕр цӕрой, фӕлӕ ӕмбарой, мах иу адӕм стӕм. Уыцы хорздзинӕдтӕ Хуыцау нын радта. Мадзал арӕзт ӕрцыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй. Национ политикӕ ӕмӕ ӕддагкон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан куыд фӕнысан кодта, Афтӕмӕй форумы сӕйрагдӕр нысӕнттӕй иу дунейы цаутӕ хынцгӕйӕ ирон адӕм бастдзинад фӕфидардӕр кӕнын, ма уадзын парахат кӕнын мӕнг хъусынгӕнинӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай та ма, ӕвӕццӕгӕн, абон дунейы цы цаутӕ цӕуы, цы бӕллӕхтӕ цӕуы, уыдоны мидӕг адӕм ӕддӕг-мидӕг кӕрӕдзимӕ фесты. Махӕн та нӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у, цӕмӕй нӕ иудзинад бахъахъхъӕнӕм. Ме уыцы фарстатӕ дӕр ныхас кӕндзыстӕм абон. Форумы архайджыты хсӕн Европӕ ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы Уӕрӕсейы ӕмзӕххонты регионалон координацион советы сӕрдар Пухаты Родион дӕр. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг бирӕ фарстатӕм ӕркӕсын хъӕуы, ӕмӕ дзы иу дӕр аппаринаг нӕу. Фӕлӕ фылдӕр тыхсын кӕны дыууӕ Ирыстоны хсӕн арӕны фарста. Ерӕмӕнӕ дууӕ дууӕ Ирыстон взӕр зӕгъӕн у, фӕлӕ Ирыстоны астӕу таможняйы кой скодтой, да, уый сагӕй дӕр тынг стыр фарста у, бирӕ зындзинӕдтӕ ӕвзарын, адӕм чи ил таможняйыл арӕх уыдонӕн фӕвӕййын байдайы иуӕй-иу хатт. Ӕз арф арӕх нӕ фӕсайын байдайын, мӕ нӕ зонын алы бон куыд кусы, фӕлӕ иуӕй-иу хатт бахауын байдайын ӕз дӕр мӕ зын ахизӕн вӕййын байдайы, бирӕ лӕууын хъӕуын байдайы стеджы йӕ сӕ фадӕттӕ дӕр афтӕ дзӕбӕх не сты. Форумы ма ӕркастысты коммуникацитӕ ӕмӕ информацион хызты ахадындзинад ӕмбӕстӕгты иумӕйаг ӕхсӕнадон хъуыдыкӕнынады фарстатӕм дӕр. Сӕрмагонд доклад бакаст Гуырдзыстоны ирон ӕхсӕнады минӕвар Георгий Илиаури. Йӕ разныхасы сӕйраг темӕ уыд Гуырдзыстоны ирон медиа, дзырдта историйы фарстатыл ӕмӕ ма хабархӕссӕг фӕрӕзты фадӕттыл. Цыппар азы дӕргъы ӕз Гуырдзыстоны куы фӕцардтӕн, уым куыстон ирон ӕвзагыл медиайы, куыд уацхӕссӕг ирон ӕвзагыл. Цалдӕр азы размӕ хуыздӕр уавӕр уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕз кӕм куыстон, уыцы медиа фадат, уыцы медиаорганизаци истам репортажтӕ ирон ӕвзагыл ӕмӕ Гуырдзыстоны цы ирӕттӕ баззади, уыдонӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм регион ис Сидакартли, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны, уым цалдӕр районы баззадысты. Алы районы дӕр, уыцы регионы алы районы дӕр цӕрынц ирӕттӕ. Ӕмӕ чи баззади, уыдоны тыххӕй, сӕ царды тыххӕй куыд цардысты, цы уавӕрты цардысты. Ацы фарстайы фӕдыл ма сӕрмагонд доклад бацӕттӕ кодта Казахстаны этнокультурон иугонды сӕрдар Икъаты Зӕлинӕ дӕр. Уый радзырдта, адӕмхӕттыты хсӕн хӕлардзинад тауынӕн уӕлдай рӕстӕг кӕй радих кӕнынц, уый тыххӕй. Мӕй размӕ минӕвӕртты сӕрдартӕ байхъуыстой курсытӕм ӕмныхасы ӕмӕ этносы ӕхсӕн ӕнӕмбаргӕдзинад аиуфарс кӕныны куысты тыххӕй. Например, вот русскоязычные СМИ помогают нашим соотечественникам в Казахстане узнавать все культурные события России. Ӕркастысты мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатӕм дӕр. Зӕгъӕм, Волгограды регионалон ӕхсӕнадон организаци «Алани» уӕнгтӕ удуӕлдай архайынц ирон адӕмы се взагмӕ ӕмхиц кӕныныл. Уый тыххӕй дзы аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ. Сӕ хистӕр хӕдивӕг Багаты Геннадий куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм форумтӕ сты тынг ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ дзы ӕрӕмбырд вӕййынц алы бӕстӕты ирӕттӕ, ӕмӕ сын вӕййы фадат иумӕйагӕй сӕ риссагдӕр фарстатыл ӕрдзурын. Алы рӕстӕгӕн дӕр Актуалон стдӕр хабӕрттӕ вӕййы фылдӕр мӕ мӕнӕн мӕ хъуыды ахӕм ныхас зӕгъын фӕнды, зӕгъгӕ, нӕ ирон ӕвзаг йӕ уавӕр хуыздӕр хъуаг у мӕ фылдӕр кусын хъӕуы, цӕмӕй адӕм се взаг ма сафой, мадӕлон ӕвзаг зоной адӕймаг йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ куса, куы нӕ дзура, куы нӕ архайа, уӕд йӕ сомбон не взагӕн йӕ уавӕр хуыздӕр нӕ уыдзӕнис. Форумы бацархайдтой 100 делегатӕй фылдӕр. Дыууын авд диаспорӕйы минӕвары Америкӕ, Бельги, Сири, Голланди, Казахстан, Турк, Канадӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Иууылдӕр иумӕ лыстӕг ӕркастысты ӕгас дунейы ирӕтты, цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдонмӕ. Баныхас сыл кодтой иумӕ кусын. Афтӕмӕй аразгӕ у иудзинады бындур. Период грузино-юго-осетинской войны. Фондом «Алан» был организован митинг солидарности за создание публикаций о жизни диаспор в таких популярных ресурсах, как Межгосударственная телерадиокомпания «Мир». Фӕнысан кӕнын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ӕппӕтадӕмон форум ӕмбӕстӕгты иудзинад куыд дунейы фидардзинады бындур, Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Баст уыд ахсджиаг бӕрӕгбонтимӕ. Цӕгат Ирыстоны автономийыл 100 азы сӕххӕстимӕ. 205 азы размӕ Ирыстон Уӕрӕсеимӕ кӕй баиу, уыцы цауимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бындур ӕвӕрады 240 азимӕ.